Khulumkha hwnkhe jotono no ani channel o. Hwnkhe phaidi nailaino tini kwtal notification omo wngkha hwnkhe Sofate ni bwkhaktwi o jaga o omo purely contract basis se wngnai. Wngkha hwnkhe oro naidi tam tam post tong, oro tongo kaisa microbiology tongo, oro ST rokni bagwi kaisa, UR kaisa, hwnkhe o jaga o master degree paijak wngna nangnai bo microbiology nawi, hwnkhe maximum age 40 years ni bisingo wngkha wngo. O jaga o sajak kha iko 25,000 rwjaknai, boni period wngkha hwnkhe 4 months ni bagwi simi omo contract basis wngnai. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe chemist tongnai, o jaga o bo ST kaisa, UR kaisa, oro bo master degree nango in chemistry ni, hwnkhe oro bo same no rwjak kha age 40 years, hwnkhe omo wngkha hwnkhe omo bo same no rwjak kha per month 25,000 khe mannai, hwnkhe omo 4 months ni bagwi wngnai. Hwnkhe o jaga to omo to training coordinator to omo UR ni bagwi, hwnkhe omo nai naidi iko boni website tongo. Hwnkhe omo wngkha hwnkhe naidi iko 30 December ni bisingo 4ta PM ni bisingo nini application form submit ma khlainai. Hwnkhe oboni se swkang khlaidi, je khlainai wngtongnai candidate rok, oboni se ulo hwnkhe wnglak. Iko mono form fill up khlaidi, iko mono application form tongo, oro rwdi, photo rwdi, oro form fill up khlaidi, khlaiwi iko o date ni bisingo 30 December 2021 ni 4ta ni bisingo omo iko o jaga o thangwi address bo rwjak tongo boni office ni, the Member Secretary, Sofate ITI Road, Indiranagar, Agartala 799006. Oro 30 December ni bisingo o application form no twlangwi nini documents rok twlangwi iko omo declaration form omo bo wngkha hwnkhe aswkno tini bagwi aswkno jotono no nai tongma bagwi hambai.